spécial par Malamango. Merci beaucoup, voici l'arrivée de Nourou Poulo, l'invité spécial de Malamango. L'arrivée de... Oui, merci, Monsieur Nourou Poulo. Oui, je veux voir les hommes, les mecs. Bishir modon bibe mawbe teri Aliyu Alhaji Gemu Hurairatu Musa Ali Bishir modon bibe mawbe teri Aliyu Alhaji Gemu Hurairatu Musa Bismillah putemi inne male kul mulki Amitoka be salatu do burnado mai kirki Allahumma salli ala khatimun nabi yadu sedu ala midil sare dottijo bangali la seda kusna annabijo angobi dottijo mardo dottaku ali gobi Alhaji Gemu salluma ango abangi Hurairatu Musa Sunna nulado kanjum mi fami Aliyu Alhaji Gemu berne ma fewi Amariya Hurairatu Musa hakkilo wali ya family Amariya be angona sobirabe komay jodo wada baraka hayru on besdi hande dum hiraja siyasa wala weta Aliyu ni ango Hurairatu Amariya So me in on the far in the vapo Aliyu ango afama debbo ma warti Dana siya fahami hokke ando don sardi Debbo ma da Hurairatu ka warti kangeri A aina mo A enda mo O debbo ma Dada sare ma Baba debbo ma to nyawi a nyawda mo dum dada risku ma Hurairatu Musa debbo on bana hindu Amariya Aliyu Gemu ango mawi ma yaya to ango na dum wanyo Amariya na dum wanyo Aliyu yaya to Huraira yaya to Nasiha dan fa weltina der sudu gorkoma sare aljanna to yoki fa hatun se ate fa bodum a hefta dum famu a aina dum bodum aljanna ma famu dum gorkoma andu ni ba hala dinama se hala gorkoma tanano na nirma wiwi ka ay wilante gal a famina Aliyu ma dum baba sare ma dautu dum mutana afami aljanna mon hoyan Aliyu be Hurairatu jogite fadina mon Ango Amariya de zade Aliyu ango
debbo cilimno hajja isatu warta ku sefa sefa yonanan maimuna bi alaji gemu maimuna alaji gemu sannu mada da na fidada sannu na fidada mairam jodukku dunia itai masafiyatu safiya alaji gemu mairam jodukku dunia musa gemu musa misalumwa Hamadu gemu Hamadu hirutan Hamadu dawama dan taka sefatan ita ima kalif gemu derkejo hirutan kalif taku sefatan Adamu abendo tiwa hirutan Adamu miyumduma lale lale sabira be ango yaduma be na yaduma be Musa sabira o marango Yauba Musa sannu mamileli Ismaila santa misalminima Ismaila wara dukku dunya Jabe Jamel buba Jamel misani Jamel mihoni Ismaila sali takku sefa Rashida sannu mada Rashida mairam jo mi honi mada hajjajo Salayaya mi honi mada mairam jo Amina baga mairam jo alfu misali sannu Amina Musa bi pullo mairam jo yoti Amina Musa nuru pullo fasal minima Lale adama sannu adama daga lady kotonu adama mi jabbi Hajja Salma
gogo Sule gogo Doti wa mizani Tinda Abubakar Umaru Doti wa dohira Mairamu kon samba mi jabi modam Mairamu kon samba nuru pullo zani Da Rashida Sana Rashida isare nuru pullo yamni Ilale Aisatu Kaldima Da Asana Kaldima Da Fami Amaria Lale Sanda Musa Yauba Musa Toy Magori Musa Danja Musa Abdu Maudi Musa Abdul Karim Musa Salih Musa Muhammadu Musa Ramatu Musa Ruqayyatu Musa Fatu Musa Salamatu Musa Janna Musa Hafsatu Musa Yariya Nasabira be especial Jemalango Alhaji Ismaila Turaki Sabga Alhaji Ismaila Doti wa mezani Alhaji Ismaila Turaki Sabga Barakama Goroko Aisatu Gemu Alhaji Ismaila Turaki Sabga Alhaji Gomna Yarima Yusuf Amizani Alhaji Gomna Yarima Yusuf Barakantejo Goroko Halima Goroko Juleya Tububa Alhaji Gomna Yarima Mirimo Yayato Alhaji Musa Yusuf Alarene Alhaji Musa Yusuf Alaleko Yayato Saidu Yusufa Misali Moda Saidu Yusufa Nuru Imafa Yayato Amadu Yusufa Alarene Amadu Yusufa Nuru Imafa Yayato Soyez les bienvenus, Monsieur, Madame Hamilton, DG Douane, Jeji Yayato, Madame Hamilton Yayato, Monsieur Hamilton, DG Douane, Port Douala. Grâce à vous et votre courage, l'Afrique centrale est toujours satisfaite. Monsieur Hamilton et Madame Hamilton Yayato. Alhaji Amadou Lang Transit Yayato. Alhaji Amadou Lang Transit Sanu Baba. Alhaji Amadou Lang Transit Yayato. Alhaji Yayato Amadou Lang Transit. Alhaji Mahmudu Dubai Sanu Mada Goska Mangan Alhaji Mahmudu Dubai Bezale Minimo Alhaji Mahmudu Dubai Goska Mangan Alhaji Mahmudu Dubai Sobira Alhaji Ismaila Sabga Alhaji Mahmudu Dubai Alarene Goska Fere Sani Alhaji Hamidu Beka Baba Sanuma Nuru Pullo Salibinima Alhaji Hamidu Beka Alhaji Yaya Maya Gadem Alhaji Yaya Mijabi Yaya Maudo Yaya Mayo Gadem Duku Dunia Amadu Mijabi Amadu Bi
Usmanu Yusuf Amileni Alaji Usmanu miwema ya yato Alaji Yerima Abdu misale milema Alaji Yerima Abdu duku dunya Haja Hurairah tu bi ijesan numada Haja Hurairah tu Alaji ije laleko Debo danejo Enandu Hindu Mayram jobodo Nindere serre Haja Hurairah tu Tokora Maryam Haja Hurairah tu Alhaji ije sanumada Wartaku sefa Dolar toka Den ero toka Haja Hurairah tu miwima ya yato Haja Aisyah tu Dada sare Alaji Ismaila turaki Haja Aisyah larene sanu dada Dada Sudaisi sanu dada suram Dada Abdallah Lukman sanu Aisyah Lale Haja Habibah Saidu yati Habibah larekum Habibah Saidu Kondang derduala Haja Habibah ya yato Jabane yang Balkisu yau bayati Lale Balkisu yau balale madam Balkisu yau baya yato Ruqayyatu Madam Musa Ruqayyatu lale ko Madam Musa Lale Ruqayyah ya yato Sister Bamenda Nuru Pullo Zani Sister Bamenda Nuru Pullo Viyayato Haja Ruqayyatu Madam Alaji Saidu Haja Ruqayyatu Madam Alaji Saidu Daga Lezberto Haja Ruqayyatu Yayato Haja Halima Dada Sanumada Haja Halima Dada duku dunya Haja Halima miwima ya yato Lale ko Daftaru Salim Baba mai sefa Daftaru Salim miwima ya yato Haja Alaji Salim Haja Alaji Sali sanne Haja Alaji Sali ya yato Hajara Yusufa Al-Husan Numada Adu Mabe Hajara Yusufa Takuzefa Hajara Yusufa Laba Bernejo Depo da Halijo Hajara Yusufa Safia Musa Mayram Jaduku dunya Safia Musa Mayram Jotakuzefa Safia Musa miwima ya yato Fadimatu Kenya lale koma ya wargo Fadimatu Kenya miwima ya yato Fadi Yugudam miwima ya yato Ekai Habiba Mayram Haja yati Habiba Mayram Haja misalemene ma Habiba Maryam Haja miwima ya yato Abbo Jalalu lale koye wargo Deje so kam doti walarene Alaji Sa lale koma yo wargo Alaji Sa kono ha Nigeria Wamnanam gaskanana dandara duwala Bagiri malam gaska alarene Bagiri malam Sadu Alaji ijemi salaminima Sadu Alaji ijemi yamani mada Lale Idrisu Alaji ijemi salaminima Sapirabe Amarya Semilela Sanno Sadatu Sali Jikana Aminatu Abdu Magu Jamizani Da Jamila Sana Jamila Di Alaji Ismaila Turaki Sanuma
na sharme manga ayi wafana ba afauna faoda abarona fa fota afufa urdi belli ando sharme timmi to ali ularima